Jesús he'i avei chupekuéra. Añetehápe ha'e peẽme, ko'ápe oĩva apytépe oĩ nomanomo'ãiva ohecha mboyve Tupã sãmbyhy. Upe rire, seis ára haguépe, Jesús oho peteĩ yvyty yvatépe ha ogueraha hendive Pedro, Santiago ha Juánpe. Upépe henondépekuéra Jesús rete oñemoambue ohóvo. Ijao overa hendy ha morotĩ asy, ndaiporichéne avaveichagua ao joheiha yvy ári ikatuva'erã péicha omomorotĩ. Ha ohecha hikuái Elías ha Moiséspe, oñemongetáva hína Jesús ndive. Upépe Pedro he'i Jesúspe. Mbo'ehára, iporãite niko ikatúre roime ko'ápe. Torojapóna peẽme pene rendag̃ua peteĩ ne mba'erã, peteĩ Moiséspe g̃uarã ha Elíaspe g̃uarã avei. Hemimbo'ekuéra niko oñemondýi ha Pedro ndoikuaái mba'épa he'íta. Upévo ou peteĩ arai ha ojaho'i chupekuéra. Ha pe araígui oñehendu peteĩ ñe'ẽ he'íva. Kóva hína che ra'y ahayhuetéva, pehendu chupe. Ha oma'ẽvo ijerére ndojehechavéi avavépe hendivekuéra, Jesúspe añónte. Oguejykuévo pe yvytýgui, Jesús he'i chupekuéra ani hag̃ua omombe'u avavépe upe ohecha va'ekue. Ha'e yvyporaháicha ou va'ekue oikove jey peve omanóva apytégui. Upévare oñongatu hikuái upéva ñemiháme, oporandu jepe ojupe mba'épa he'iséne upe jeikove jey. Oporandu hikuái Jesúspe. Mba'ére piko umi Moisés rembiapoukapy mbo'eha he'i Elías ou raẽ va'erãha? Ha'e he'i ichupekuéra. Añete niko Elías raẽ ou va'erãha ha ha'e omoĩmba porã va'erã opaite mba'e hekópe. Ha mba'ére piko he'i Ñandejára Ñe'ẽ pe yvypóraicha ou va'ekue ohasa asy va'erã ha ojeapo'i va'erãha? Ha che ha'e peẽme, Elías oúma hague, ha ha'ekuéra ojapo hague hese ojaposéva, he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽ ojehúta hague chupe. Ou jeývo oĩháme hemimbo'ekuéra ohecha peteĩ aty guasu ojeréva hesekuéra ha Moisés rembiapoukapy mbo'eha oñoñe'ẽ'apíva hendivekuéra. Ohechávo Jesúspe opavave oho pya'e ohug̃uaitĩvo ha ohecharamo chupe. Ha'e oporandu chupekuéra. Mba'ére piko peñoñe'ẽ'api hendivekuéra? Peteĩ ha'ekuérava he'i. Ápe aru ndéve che ra'y, oguereko niko peteĩ mba'epochy omoñe'ẽngúva chupe. Mamo ha'e oĩháme pe mba'epochy oity chupe yvýre, ijuru ryjuipa, omopururũ hãinguéra ha hatãmba opytávo. Ajerure ne remimbo'ekuérape omosẽ hag̃ua chugui pe mba'epochy ha ndaikatúi omosẽ. Jesús he'i. Ha tekove jerovia'ỹ, araka'e peve piko aiméta penendive? Araka'e peve piko aikóta pendereheve? Peru chéve pe mitãrusu. Ogueraha hikuái pe mitãrusu Jesús rendápe. Pe mba'epochy ohechávo Jesúspe katu oityvyro pe mitãrusúpe ha upéva ho'a ojapajeréi yvýre ha ijuru ryjuipa. Jesús oporandu itúvape. Araka'e guive piko ojehu chupe kóva? Itúva he'i. Imitã guive, ha heta jey pe mba'epochy oity va'ekue chupe tatápe ha ýpe ojuka haguã. Oĩrõ ikatúva rejapo, ore poriahurereko ha ore pytyvõmi. Jesús he'i chupe. Mba'ére piko ere ikatúrõ? Opa mba'e ikatu ojeroviávape g̃uarã. Upérõ pe mitãrusu ru osapukái. Che ajerovia, che pytyvõna ajeroviave haguã. Jesús ohechávo hetaveha umi oñembyatýva oja'o pe mba'epochýpe, he'ívo. Espíritu ñe'ẽngu ha rehendu'ỹva, ha'e ndéve resẽ hag̃ua pe mitãrusúgui ha anive hag̃ua reike pype. Pe mba'epochy osapukái ha oityvyro jey pe mitãrusúpe. Upéi osẽ chugui ha oheja omanóva ramo. Ha upévare heta oĩ he'íva omano hague. Jesús katu ipóre ipojáivo omopu'ã chupe ha pe mitã rusu oñembo'y. Upéi Jesús oike peteĩ ógape ha hemimbo'ekuéra oporandu chupe ha'eñoháme. Mba'ére piko ndaikatúi ra'e ore romosẽ pe mba'epochy? Ha Jesús he'i chupekuéra. Koichagua mba'epochy ñembo'e rupi ha karu'ỹme jehasa rupi mante ikatu oñemosẽ. Ohóvo upégui ohasa hikuái Galilea rupi, Jesús katu ndoipotái avave oikuaa. Ombo'égui hína hemimbo'ekuérape, he'i chupekuéra. Che, yvypóraicha aju va'ekue, ha'áta hína yvyporakuéra pópe, ha'ekuéra che jukáta ha mbohapy ára amano haguépe katu aikove jeýta. Chupekuéra nahesakãi pe ha'e he'íva ha okyhyje hikuái oporandu hag̃ua chupe. Og̃uahẽ hikuái Cafarnaúmpe, oĩmarõ hikuái hógape, Jesús oporandu chupekuéra. Mba'ére piko peñoñe'ẽapi pejúvo tapére? Ha'ekuéra katu okirirĩ. Tapére niko oñoñe'ẽapi ra'e. Mávapa upe mba'e guasuvéva ijapytepekuéra? Ha Jesús oguapy ohenói umi 12 ha he'i chupekuéra. Oĩrõ mba'e guasuvéva oiko va'erã tapykuepegua ha opavave rembiguáiramo. Upéi omoĩ peteĩ mitãme ijapytepekuéra ha ohupívo ijyva ári he'i chupekuéra. Oimeraẽva che rérape oguerohorýva peteĩ mitã kóichagua, chéve che rerohory. Ha upe chéve che rerohorýva ndachéve añói che rerohory, upe che mbouharépe ave. Juan he'i chupe. Mbo'ehára, rohecha peteĩ omosẽva mba'epochy nde rérape ha rojoko ndaha'éigui ore apytepegua. Jesús he'i. Ani pejoko, peteĩ ojapóva hechapyrãva che rérape niko upéi noñe'ẽvaimo'ãi che rehe. Upe noñemoĩriva ñanderehe oĩ ñanendive. Oimeraẽ ome'ẽva peẽme ymínte jepe, chendive peiko haguére, añetehápe ha'e peẽme ndopytamo'ãiha hekovia'ỹre chupe. Oimeraẽ oitýva angaipápe peteĩ mitãicha che rehe ojeroviávape, iporãve va'erã ojeitýrõ chupe yguasúpe itaguasu ijajúri, ha nde po nde reitýtarõ angaipápe, eikytĩ, iporãve reikovéramo Tupã ndive nde po peteĩ reheve, ha ani nde po mokõive reheve rejeity aña retãme. Pe tata ogue'ỹháme araka'eve, umi yso omano'ỹháme ha tata máramo ogue'ỹháme. Ha nde py nde reitýtarõ angaipápe, eikytĩ, iporãve reikérõ jeikovépe peteĩ nde py reheve ha ani mokõive nde py reheve rejeity aña retãme, umi yso omano'ỹháme ha tata máramo ogue'ỹháme. Ha nde resa nde reitýtarõ angaipápe, Eipe'a, iporãve reike nde resa peteĩ reheve Tupã oisãmbyhyhápe ha ani mokõive nde resa reheve rejeity aña retãme, umi yso omano'ỹháme ha tata máramo ogue'ỹháme. Opavave niko oñembojuky va'erã tatápe. Juky niko iporã ha nahe'ẽvéiramo niko ndaikatuvéima oñemohe'ẽ jey, naiporãvéima mba'everã. Perekóke juky pende pype ha peiko py'aguapýpe oñondive.